Акӏэ, иджырикӏи зы аят, иджы Алыхьыр къызэрыгубжьым ехьэлӏауэ, Ан-Ниса сурэм 290 аят, 290 аят. Лӏо жиӏэр. Хуейуэ жи. Муӏмин, муӏмин, муслъымэн зыукӏыр, абы и тезыр хъунур жыхьэнэмэщ, игъащӏэкӏэ хэтынущ. Алыхьри абы къыхуэгубжьауэ, лэӏнэти кърихауэ. Игъащӏэкӏэ хэтыну Алыхьри къыхуэгубжьауэ, нэлати е лэӏнэти кърихауэ. Хуейуэ. Абы къикӏыр сыт? Хуэмейуэ, щыуагъэкӏэ ауэдэу къызэӏэщӏэщӏа, ауэдэ тезыр къилэжьым. Ар абдежым къыбгуроӏуэ. Хуейуэ иукӏа, дауэдэ цӏыхум хуейуэ иукӏауэ щыжыпӏэну дапщэщ? Цӏыхур зыукӏ хабзэ ӏэмэпсымэ гуэркӏэ еуэ иукӏауэ щытмэ, Ауэдэ хуейуэрэ, ауэдэ хуейуэрэ. Амырауэ псалъэм папщӏэ баш, баш иӏыгърэ, еуэрэ къыӏэщӏэукӏауэ щытмэ, башкӏэ яукӏ хабзэ. Абдежым деж бетэмалу къэхъуауэра, ар щыуагъэу къалъытэ. Абы зи тезыру щыта ахърэтым и дей жыхьэнэмэщ. Джэхьэнэм. Джэхьэнэм теухуауэ сыт жиӏэр мы щӏэныгъэлӏым? Жыхьэнэмэр а псалъэ. Мафӏэм и щыщ зытеувапӏэ гуэруращ. Мафӏэр езыр а мафӏэ щыӏэнум къемэт махуэм джэхьэнэмэ жиӏэр а мафӏэм и щыщ зы зытеувапӏэура. Къывгурыӏуа? Псоми и цӏэура? Атӏэ зытеувапӏэура? Къывгурыӏуа? Зэхэфха япэм? Фэ фигугъа сыт? Фэ джэхьэнэмэ псори фигугъа? Ауэдэ уи нэгу къызэрыщӏыхьэр. Абы и щыщ зы ӏыхьэ щицӏэкӏэ псоми и цӏэуи жыпӏэ мэхъу ар дауикӏи. Ауэ мис ауэдэу хэхауэ къокӏуэ. Джэхьэнэмэ жиӏэр зы увыпӏэ гуэр. طيب. Нэлат кърихащ. Лэӏнэт жаӏэ хьэрып. Лӏо лэӏнэтым къикӏыр? Куэдрэ зэхыдох Аллахьым и лэӏнэт, Аллахьым и нэлат жаӏэ, адыгэм нэлат жаӏэ. Нэлат кърихыныр Аллахь Тэхьэлам и гущӏэгъум пыӏуидзынра, жыжьэ хуищӏынра? Аллахьым и гущӏэгъум пэжыжьэ хуищӏынра цӏыхур? Цӏыху муслъымэным теухуауэ нэлат къелэжь е къилэжьащ, е нэлат къызыхэкӏ илэжьащ жыпӏэу щытмэ, зы зэманкӏэ жыпӏэурэ Алыхьым и губжьыр къытохуэ. Зы зэман пыухыкӏа гуэркӏэ. Сыт ауэдэу щӏыжытӏэр? Ауэдэу щӏыжытӏэр ӏиман зыбгъэдэлъ жыхьэнэмэ мафӏэм къыхэнэнуӏыми аращ. Зы зэман къыхэкӏыжыну ар. Аращи, ар Алыхьым и гущӏэгъум пэжыжьэ зэрыхъуар, Алыхьыр абы къызэрыхуэгубжьар зэман итӏанэ хуэарэзыжыну. Ауэ мы муслъымэным теухуауэ нэлат къытехуащ жыпӏэу щытмэ, къытехуэпауэра и гъащӏэ мыухыжкӏэ. Сытми мыбдежым дей Алыхьыр къыхуэгубжьащ жыхуиӏэр щӏэфтхъэ аят. Аткӏэ, Мухьэммэд сурэм 191 аят. Залика биӏэннэхум иттабау ма асхъата Аллаха уа кариху ридуанэ. Ар апхуэдэу щӏыщытыр жи. Ахэр яхэм Алыхьыр къэзыгъэгубжьын ящӏащи аращ. Алыхьым и арэзыныгъэри яфӏэфӏаӏыми аращ. Дыми къэзыгъэгубжьын жиӏэра дэ мыбдежым дызыхуейр. Ар апхуэдэу щӏыщытыр жиӏэм сыт тепсэлъыхьыр сыт? Тепсэлъыхьыр мэлэӏич псэхэххэм апхуэдэ цӏыхухэм я псэр ткӏийуэ, шынагъуэу хахынущ жери. Щӏыхахыну сыт? Алыхьыр къэзыгъэгубжьын ӏуэхугъуэ къабгъэдэкӏащи аращ. Алыхьыр зыгъэарэзын ӏуэхугъуэм телэжьыхьахэӏыми аращ. Аращ и гугъу ищӏыр. Акӏэ, Аз-Зухруф сурэм 29 аят. Фэлэмма асафуна интэкъэмна минхум. Лӏо къикӏыр дыкъыщагъэгубжьам щыгъуэщ, дыкъыщагъэгубжьам, е дыкъагъэгубжьа иужькӏэ тезыр ятетлъхьащ абыхэм. Тезыр ятетлъхьа. Дызыхуейр сыт? Дыкъагъэгубжьа жыхуиӏэра? Дыкъагъэгубжьа. Къагъэгубжьащ жиӏэу щытмэ, къэгубжьауэ щымыту, къэгубжьауэра иужькӏэ. Араӏэ, ар щӏыжысӏэр Алыхь Тэхьэлэ и къэгубжьыныгъэр е арэзыныгъэр зэман гуэрым теухуа, атӏэ зэ къэгубжьри иуха, ар ауэдэу хэлъура жаӏэ, жызыӏэ щыӏэ секта. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэм араӏым жаӏэ. Ахьлу суннэ уал джэмаӏэ Алыхьым и къэгубжьыныгъэри арэзыныгъэри езыр зэрыхуейм елъытащ жаӏэ, щыхуейм дей къогубжь. Ауэдэ щхьэусыгъуэ щыӏэу щытмэ, нобэми. пщэдейми. Адэкӏэ, Ат-Тэубэ сурэм плӏыщӏрэ еханэ аят иджы мыбдежым дей къыхэщыр Алыхьым зыгуэр зэрыфӏэмыфӏра. Уалакин кариха Аллахум би'аthахум фатhabbatахум. Арщхьэкӏэ, жи Алыхьым, фӏэфӏ хъуакъым, жи ахэр къыдигъэкӏыну. Зи гугъу ищӏыр мунафикъхьэра. Ахэр фи гъусэм дэкӏыну Алыхьым фӏэфӏтэкъым, хуейтэкъым. Сыт щӏыхуэмейтэр? Хуэмейм дэкӏами, къыпхуащӏэн щыӏэтэкъым, жиӏэура. Сытми, фӏэфӏ и жагъуэт. Фӏэфӏтэкъым, жыхуиӏэр къызэрыхэщра зыхуейр. Адэкӏэ, иужьу аргуэру зы аят. Ас-Саф сурэм ещанэрей аят. Кабура макътан гӏинда Аллахи ан тэкъулу ма ла тэфӏалун. Фымыщӏэнур жыфӏыну Аллахьым и жагъуэ дыдэщ, илъагъукъым. Зыгуэркӏэ къэбгъэгугъэу Аллахь Тэхьэлэ а къызэрыбгъэгугъар умыгъэзэщӏэжынырщ. Мы аятыр къыщехам ехьэлӏауэ Жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Муслъымэнхэм яхэтщ и цӏыху. Апхуэдэу жаӏэ. Нэхъыфӏ дыдэу Алыхьым фӏэфӏ лэжьыгъэр тщӏатэмэ, тщӏэнт ар, жари. Тщӏэнт, длэжьынт, дыхэтынт абы, жари. Абы щӏэхъуэпсащ. Арати, а нэхъыфӏ дыдэу Алыхьым илъагъухэм ящыщ ӏуэхугъуэр къыщехым, икӏуэтыжа къахэкӏащ. Икӏуэтыжа къахэкӏащ. Зэращ жиӏэ. Фымыщӏэну хьэ жыфӏэрэ жери. Фымыщӏэну хьэ жыфӏэрэ жери. Кӏуэ сахьэбэхэм теухуауэ тӏэкӏу нэхъ зыхуэсакъыжын хуей зыгуэр щыжыпӏэну дей, ауэ нэгъуэщӏ щыӏэкӏэ иӏэщ а ӏуэхум. Фитнэм япэ дыдэ хэлъадэр япэ дыди къыхожыж жиӏэ. Дыхъун, дыщӏэн жызыӏэу утыкум къилъадэр япэ дыди хожыж, умыгъуэтыж. Бгъуэтыжкъым иужькӏэ. Тайб. Сытмикӏи мы аятхэм дэ къыхэтхыну дызыхуейр Алыхьыр къызэрыгубжьыр, ауэдэ зэрыбгъэдэлъ, арэзыныгъэ зэрыбгъэдэлъ, зыгуэр жагъуэ зэрилъагъу, мис ахэр сыфэту зэриӏэр, ауэ дауэдэу зэриӏэр, езым къызэрезэгъым хуэдэу, езым къызэрекӏум хуэдэу. Фезэша? Ащэ? Жеину къакӏуэхэр фи ӏэ къэфӏэтыт. Жеин щӏэбдзуращ. Жей цӏыхухэр зэхедз жи. Хэт псэуфыну щхьэкӏэ машхэ жи, хэт шхэн щхьэ мэпсэу жи. Абы нэхъей жеин щхьэ мыбы къакӏуэ гуэр къытхэкӏыу щытмэ. طيب.